Делахь, керла хӀуманаш дуккха билгалдойла оцу конференцехь, хӀунда аьлча и тайпа конференци вай махкахь цкъа а хилла хӀума дацара иза, хӀунда аьлча иза вайн чӀогӀа мехала конференци яра, хӀунда яра, вайн бух, вай гергарло дуй, уггаре хьалха вайн хьаьнца, юкъаметтиг хьаьнца хилла бохуш, оцу уггар генара куьйга лаца мегар йолуш эр ду-кх вай, истори юй вайн. Истори, меттан хуьлу и, къоман хуьлу и, культури хуьлу и, и ша дерриге билгалдоккхуш, оцу тӀе йоьзна яра и конференци. ДӀо цхьа мифология, тӀаккха легендаш, хӀунда тхан дайша дийцинера бохуш, и хӀума а доцуш, къаьсттина цхьа материальный, лацалуш йолу культура юй, клинопись хуьлу и, тӀаккха архитектура хуьлу и, археологический цхьацца памятникаш хуьлу уьш. Уьш оцу тӀе а доьзна, хӀара культура ю, хӀара культура йолуш къам хилла, цул сов шайн пачхьалкх йолуш къам хилла и къам аьлла, иштта оцу тӀе тевжина, цундела и бух хьанна а вахьа, уггар таханлерчу дийнахь хӀокху дуьненахь уггар гергара и хилла йолу цивилизаци эр ду-кх вай. И хилла йолу цивилизаци уггар гергара хьанна ю аьлла, и къастош, и дуьйцуш конференци яра, тӀаккха оцу конференцехь мел волчо, оцу конференцино тӀеэцна йолу результато гойту иза, оцу конференцехь мел хиллачо, иццахь шуна ма-хаъара, Америкера, Великобритани, Франци, Армени, Турци, Иран, Грузи, Москва, ша ерриге а хӀокху дуьненна юкъара оцу темехь болх беш мел волу уггаре цӀе йолуш болу Ӏилманчаш, уггаре цӀе йолуш болу Ӏилманчаш, уьш юкъахь болуш конференци ю иза. ТӀаккха и тайпа конференцеш вай долчохь эр дац, вай уггар атталла, Турци тхо даханчу хенахь оццул представительный олу-кх, оццул представительный конференци уггар атталла тхо тӀаьххьара Турци даханчу хенахь иццахь яцара. Цара дуьйцург, вай дуьйцург цхьатерра нислуш, вайна луург дуй, именно вай бохуш дерг. Уггара хӀокху дуьнен тӀехь дехаш долчу къомех уггар гергара оцу цивилизацин нохчийн къам ду аьлла, и билгалдоккхуш, иштта оцу тӀе дерриге даккха а доккхуш, резолюци кхоттийна тӀаккха. И бу-кх вайн боккха кхиам оцу конференци бина, хӀунда аьлча вай хӀинццалц вай дуьйцуш дарий, тахана вай массо а дуьнене и дийца а дийцийтина, оцу тӀехь цхьа резолюци олу цунах, оцу тӀаьххьара кхеташ долу жамӀаш дуй, оцу резолюцина деш долу. Оцу жамӀашца оцу дуьненан мел волу Ӏилманчо дина жамӀаш тӀехь и дукха яздина оцу тӀехь. ХӀунда аьлча оцу къаьмнех уггар царна гергара культура еш тахана нохчийн къам ду аьлла, иштта и билгалдаьккхина хилча, тӀаккха и нохчийн къам хилча, оцу нохчийн къоман мотт а хуьлий, оцу нохчийн къоман культура а хуьлий, нохчийн къоман истори а хуьлий. Юкъаметтигаш юй, матта йолу юкъаметтигаш. Тахана церан клинопись олуш йоза дуй, церан лелийна долу йоза, церан билгалдолу нахана уже расшифровкина эр ду-кх вай, дешнаш дуй цара, оцу меттан расшифровкина дешнаш уггар дукха вай маттахь нислуш ду. ТӀаккха уггар атталла цхьаболчу Ӏилманчаша, Дьяконов, Старостин, оцара целый предложенеш юй, уьш нохчийн маттахь билгалъяхалуш ю аьлла. ТӀаккха иштта и юкъаметтигаш юй, и гергарлонаш, маттаца долу гергарлонаш, уггаре хьалха маттаца долу гергарло дуй, и маттаца долу гергарло вайна уггар юххера вайна лаьрчи, вайн маттаца уьш билгалдолуш хилчи, иза цхьа некъ бу. ХӀунда маттаца гучуболуш болу некъ. ШолгӀа некъ хӀун бу? Вай бусалба дин тӀеэцале, бусалба дин тӀеэцале, вай доцург хӀара дерриге дуьне, масийтта идолш хӀиттийна, масех Дела ву хӀара вайн бохуш, массарна иштта лелла адамийн истори юкъе бахьа дуй. ТӀаккха иза вай ур-атталла пайхамар валале, Делан салам хуьлда цунна, оцу Каабе чохь хилла-кх и идолш лаьттина. ТӀаккха и массарна тӀехӀоьттина хӀума ду и, хӀунда аьлча Ӏесадаьлла хилла адам. ТӀаккха оцу хенахь шайн иштта церан и культураш юй, хӀунда аьлча седа бохуш, седарчашна ламаш деш, малхана ламаш деш, иштта цхьа дан шайн-шайн деланаш бу бохуш, иштта цхьа Ӏехабелла лелла болу и нах, и пантеон юй церан оцу. Иза пантеон ша ерриге вайн оцу юкъахь, уггаре церах деятельный эр ду, функционально деятельный я церан хилла йолу персонаж вот в этом пантеоне, уьш нохчий а, церий цхьатерра хуьлуш нислуш ду, уггаре а ду. ХӀинца, масала, индоевропейский культурехь оцу дӀо цхьа третьей, четвёртой степени важности йолу цхьа и богиня, шайца цуьнца гергарло ду бохуш, и айба-айбе цуьнах гуттар доккха хӀума а дай лелаш ду, а вайн цуьнах уггар оцу пантеонехь церан уггар функциональная деятельная йолу иза церан героиня ю, вот персонаж. И вайн оцу фольклоре, вайн мифологи царна цхьаъ-цхьаъ лалуш йолуш ду, йохуш ю. Оцо чӀогӀа доккха хӀума гойту. ХӀунда аьлча и цхьа культура хилла хилар. ТӀаккха иштта и ду. ТӀаккха шолгӀа археологица, и шолгӀа некъ бу, археологийн некъахь телчи, археологийн некъаца телчи, хӀокхахь карийна йолу цхьацца йолу памятникаш, иццахь карийна йолу цхьацца йолу памятникаш, уьш вовшах цхьатерра нисъелчи, тӀаккха цо гойту и культура иццахь, хӀокхахь иштта цхьа дуй, цуьшна уьйраш хилли, оцу культури уьйраш хилли, иза бу кхоалгӀа некъ бу. Иштта и кхо некъ буй хьан лоцуш болу, уьш бу-кх уьш дукхахберг толлуш берш. И петроглифаш, аша гой хьуна, символаш ю уьш. Дукхахберг уьш символаш ю. И символаш дуккха къаьмнийн цхьатерра хилла уьш, дукхах болчу къаьмнийн. Оцу петроглифаша цхьацца долу хӀуманаш гойту, но амма петроглиф тӀедоьзна вай, хӀинца вай йолу и символаш кхечу къаьмнийн хила йиш ю уьш, кхечу культури йиш хила йиш ю уьш, хӀунда аьлча уьш баш оццул дукха яц, цундела уьш дукхахъеш цхьатерра йолуш, масала, и свастика. Свастика вай йолуш ю и, вай петроглифаш юкъахь йолуш ю и, немцойн петроглиф юкъахь йолуш ю уьш, санскритехь йолуш ю. То есть, иштта тайп-тайпана петроглифаш хуьлуш ю, амма и петроглифаш хиларо ду, цо дуккха хӀума гойту, цо и культури дуй, уьйраш хилла хиларе, хӀунда аьлча уьш цхьатерра хилча, оцу халкъийн цхьатерра хилча, цхьана хенахь маца хилла, церан цхьа уьйраш хилла хилар гойту оцо, тӀаккха. И цунна мехала ю уьш чӀогӀа, петроглифаш. Ас ма-аллара, хӀинца гой хьуна, меттан ширалла къастон чӀогӀа хала ду. И къастон хала ду, хӀинца уггаре, хӀинца ицца веана Мудрак бохуша, чӀогӀа хӀокху динан тӀехь вовзуша Ӏилманча ву хӀокху Россин пачхьалкхехь, компаративистика боху цунах. Иццахь цул шайла чӀогӀа кхин цхьа а воцуш, чӀогӀа Ӏилманча ву и вай хӀокху хьавеана. Цо билгалдоккхуш дерг иццахь, хӀинца вай буьйцуш болу мотт а, оцу Урарту, хурриташа, цара иццахь бийцина болу мотт а, и ши мотт герга бу боху цо. Вай нохчийн мотт а, церан мотт а цхьа герга, уггар герга, хӀинца дехачу къаьмнех уггар герга меттанаш ду уьш. Оцу хенахь и культура хилла хилар, и маца хилла, и культура, и цивилизаци маца хилла, и ша дерриге билгалдоккхуша, иза уггаре цхьаболчара лаьрчи, цхьаболчара 12-гӀа бӀешерера 6-гӀа бӀешере кхаччалца, вайн христианский, до нашей эры, до новой эры олу цунах, керла эра кхачале, оцу хене лоруш ю. А цхьаболчара 9-гӀа бӀешерера 6-гӀа бӀешере кхаччалца лаьттина ю и пачхьалкх алий, оцунца лоруш ю, иза, опять же, керла эра тӀедалле. Иза вай хӀинца хенаций дуьстичи, 3000 герга шо хан ю. 3000 герга шо ханахь и мотт лелаш хилла хилар тӀаккха билгало ю. И мотт, муьлхха мотт хийцалуш бу. Замано а, тахана вайна, масала, 1000 шо хьалха хилла болу оьрсийн мотт, таханлера оьрсийн мотт вовшех кхетар боцуш дуй, хӀинца ицу хенахь буьйцуш болу мотт вовшех кхетар боцуш, уццул йоккха башхо ю царна юкъахь. Амма вайн мотт, нохчийн мотт, мелла а шайн хьалхалера кеп юй, насколько это возможно, олу оццахь, даха иштта чохь дуй, оцу халкъаш юкъахь. Оцу кепехь мелла герга бисна, мелла герга бисна оцу юкъера дешнашца, оцу юкъера дош хӀоттамца, тӀаккха оцу юкъера предложение хӀоттарца, оцу хӀуманаша гойтуш ду иша, и мотт герга бисна хилар. Цо гойту оцу меттан ширалла. ТӀаккха и меттан ширалла вай уггар къасто доьлла хилчи, уггар вай хӀинца буьйцуш хилла болу мотт, цуьнан истори хьайоладелча, ахь билггал яккха-яьккхина истори хьайоладелчи, уггар кӀеззига 3000 шо ханна хьалха тахана вай буьйцуш болу мотт, мелла а цуьнан герга мотт бийцина аьлла, ала йиш хир ю-кх вай. 3000 шо хьалха. И ала хьал долуша кӀеззиг къаьмнаш ду вайн дуьнен. И клинопись юй, урартийн маттахь хилла ма юй и клинопись. ТӀаккха и йоза хилла ала йиш ю. Но Амма и Урарту йоьхучу хенахь вай дайна и йоза. ТӀаккха и йоза дан а дайна, вай 19-гӀа или 20-гӀа бӀешо кхаччалца, хӀокху керла эри, йоза а доцуша, Ӏарбий маттахь хилла цхьа хьалхе, Ӏарбий матта, Ӏарбий графикехь, вернее, Ӏарбий графикехь хилла, гуьржий графикехь хилла цхьана хенахь нохчийн маттахь яздеш. ТӀаккха таханлера вайна карийна йолу цхьацца йолу пхьегӀаш, я цхьацца долу тӀулгаш, я вайна юьйцучу осаманаш тӀехь гучудолу иза. Гуьржий графикиций нохчийн маттахь яздина хӀуманаш гучудолу. Амма иштта цхьа хӀара халкъан йоза ду аьлла тӀе а эцна, вай лелийна йоза, и клинопись дӀаяьлчхьана кхин вайна гучудаьлла дац. Цхьа и йоза хууш масех стаг хиллехь, цара лелош хилла и шайн агӀор. Амма шуьйра даьржина дуй, халкъ юкъахь шуьйра даьржина йоза дайна вай. И йоза хӀинца Ӏарбой цкъа дуьххьара оцу Ӏарбой графикехь арадаьлла, 19-гӀа бӀешо чекхдолучу хенахь, 20-гӀа бӀешо долучу хенахь, оцу хенахь дуьйна дӀа. Оцу хенахьца вайн иштта цхьа йоза дуй, халкъо йоза лелийна ала меттиг бац пока. Суна хуучу хьолехь. Суна ца хууш хила там бу дуккха хӀуманаш. Тахана вай хӀун ала йиш ю, оцу конференцино хӀун дина вайна? ДӀо, лам бухахь вай лаьтташ долу, хӀинца и берриге нах хьала а болу, и культураш юьйцуш болу нах буй, оцу агӀор и культура юьйцуш болу нах а. Так, и нах вай хӀинца хьа а кхайкхина, тхо ма-дарра оцу юккъера дӀаса аьлча, действительно, вай и царна вай дуй хиъна, оцу лам шаьш долчу оцу буьххье хьаладаьккхина вай цара, оцу юккъе иштта ала мегар ду. Тахана я дӀабоьдуш болу, вай оцу тоба йий, и тоба. Шаьш хӀокху культурех ду, хӀара культура тхуна йовзуш ду, оцу Ӏилманех тхо кхеташ ду бохуша, и лелаш болу Ӏилманчашна, оцу культурашна, царна массарна, цара билгал а даьккхина, деллахь хӀорш-м хаза дика таллам болуш бу. ХӀокхарна-м действительно шайн истори хаьа, шайн культура йовзуш хилла аьлла, хӀинца цхьа гӀехьа вайх, шайн дагахь иштта цхьа вай да, муха оцунах, ца бешам эр дац вай, да, скептически олу гӀазкхаша. И цхьа скептически отношенеш хилларг тахана хӀокху конференцино билггал даьккхина, деллахь хӀокхеран кхиамаш бу, хӀорш-м дика толлуш бу шайн гӀуллакх, шайн истори аьлла, и гӀулч чу вай яьккхина. Уггар коьртахолчу хӀун ю вай яккхарг? Уггар коьртаниг суна схьахетарехь, вай йоза хилар, вайн истори хилар, вайн культура хилар, иза цхьа а шеко йоцуш доккха хӀума ду. Амма вайн уггар коьртаниг хӀун ду? Вайн халкъ, нохчийн халкъ, цхьана хенахь дуй, вайн историка тӀаьххьарерийн, 19-гӀа бӀешарахь, 18-гӀа бӀешарахь, цул хьалха долу оцу поздний средневековье олу цунах. Оцу хенахь бандиташ, набегаш, кхин хӀума а доцуш, цхьа а культура хӀума а йоцуш, Ӏийна халкъ ду хӀара, хӀинца вовшахкхетта халкъ ду хӀара бохуш, и хабарш дуй, уьш дӀадершше совца а дина, эзар шерашкахь хьалха шайн пачхьалкх йолуш, шайн культура йолуш, нахана и пачхьалкх хӀун ю хаале дуьйна дӀа цивилизаци кхоьллина, оцунах цхьа да хилла хилара и нохчийн халкъ, оцу нохчийн халкъана хьечо и доссадар дуй, цул коьрта хӀума цхьа а дац. ХӀунда аьлча и пачхьалкх хилар, цивилизаци хилар, культура хилара нагахь санна оцу халкъана вай чу дуллий, тӀаккха вайн кхиамаш. Вай дерриге цхьа халкъ ду вай, цхьа локальный хӀуманаш Ӏадда а дитина, и хӀуманаш Ӏадда а дитина, вайх цхьа халкъ хуьлий, нохчийн халкъ. Вай мел боккха ницкъ хир бу вай. Вайгахь санна ницкъ хир болуш къаьмнаш кӀезиг хир ду, амма иштта вай нагахь санна оцу агӀор тӀехь вай цхьа монолитный олу цунах наци хуьлий вайх. Вайх нохчийн хазнех санна боккха ницкъ болуш къам хир ду-кх Дала мукъалахь. И цунна яьккхина йоккха гӀулч ю аьлла хета суна иза. Это политическое, историческое, и же массо а агӀор дуьстича событие ю. Уралла хила мегар дац, хӀунда аьлча тхо иштта дарий, тхо чӀогӀа дарий бохург дац вайн. Вай оцунна дуьйцуш дац, вай халкъ кура даккха, адам кура даккха дуьйцуш дац, вай дуьйцуш дерг вай кхиам буй, вай халкъан сознание кхио, кхетам кхиор бу вай дуьйцуш берг. Куралла яккха йош дац, кхетам кхио дуьйцуш ду.